Dimitri. Dice. Ei, hey, io. Come mai viimase, Dimitri? Nice. Oh, typical Russian fucking retard. And I fuck your mother and your little sister and your younger sister. Your sister has nice food. Miser, schnelle Achtung! Alarm! Du bist Uksed! Võtke see pomm sealt ülevalt ja lükake kuradi munni vahele, et vai! Kust tuleb pomm ka? Window! Hakken! Sõja raided! Kõik on nii hästi, siis läks kõik puts. Kuuled värde, sa üritad soundida või? Üritad, tahad kuulda või? Kuuled hästi või? Üli hea on kuulda või? Tegelikult on juba. Ma arvan, sõja tagasi või? Sõja tagasi! Insta and me, so... Ma olin kõige selja taga, sõin! Jaa, ma olin rohul! Banaan, tõrad, sõmme naal! Kicking you, behind you! See nüüd pali mute! Take a moment and mute! Ma valiks ka mute, täiesti maunud! Kuuled, kapsas! Sa ei saa hakka või? Raimond, palun ära räägi! Palun ära räägi, mul on kõik kohes valutama! Võta vähemalt Raimond tiim! Ma pärast ära, Raimond hakkab kõht hullemini valutama ja pea valutab niigi munni august välja! Minge rampi! Minge pange krampi! Pange näe, tuli otsa! Mõlem tõenud rampid! Tere! Rampi! Lähme rampi! Terve tiim on seal! Mingi tampooni firma teeb meile tuimalt üle jooksu! Kuidas? Kuidas? Tere on üks hit või? Tere see kuridi loll neegri pilt on meil järgi! Tere jumal närv peab ka nähe! Kuridi pallas nähe! Kuridi pägot nähe! Kuidas me nüüd? Mis me saame? Ma ei ole. Viiekümne eluga oli mainis. Liikus maini poole. Võib tulla Sigritest. Loodan, et sa saad hakkama. Oleme diskundele. Ja ta võib siit ka tulla. Teadu tuleb ka siit. Ja täielik fail oli see minu poole. Ma andestega mulle palun. Hahahaha! Nuke play või? Raine, sul on ilus nägu. Kas see mingi plant ka? Plant maa saab. Miks see on rambis? Panes! Rambis äri vist. Hea ramp. Kõber toru! Kuule nagu ma läks. Enjoy! Kas teil on mingi potata elu? Vendis arvatavasti. Jaa. Vendis oli minu arust. Genitaalid. Genitaal siin majas. Genitaalia. Kutsele neegrid on nii lollid. Ah!
Ma ütleks selle kohta. Siis kui elab metsas ööd. Mida vittu? Jukku elab metsas ööd. On või, väljas või? Russistakki. Joonas elab metsas ees, väiksest aknast väljab see oli päris efektiivne ekka. Vaata paknad sisse. See bra. Mingi vend mingi hõõrust, mingi kahe perse vahel see. Ma olis ainult selle pärast. Hea jollerine. Mõnus siuke. Võiks joller. Eesse tulevad. Aga tõmbad jälle seal miinuses. Ma sain otsa ette neidiga lihtsalt. Ma sain lihtsalt vastu pead sellega ju. Türa! 50 sisse. Ah, wow, wow! Ma sain ühe kuli pihta ajadele. Kulpi niimoodi väh? Kavna jõu. Yes, mul ei juba. Tõsuka! Jõr, suka! Suka! Vato!